Я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь, я Аллагь. Аллагь кьабулрай. Квез садрани ам жедач, квез гьайиф лугьудач, ихьтин межлисдал атана лагьана. Вучиз лагьайтӀа и межлисдин берекат, иншаллагь, квез генани аквада. Аллагьди гайитӀа, къведай йисар, гележегда межлисар генани гурлубур хьурай, инал хьана, гьадалай берекат акурла, атайбурузни ва къвез кӀанз тахьайбурузни, иншаллагь, Аллагьди суваб кхьида лугьуз атай. Неинки атайбуруз. Гьахьтин зурба межлис я ман. Исятда чна гаф гузва чи Эрзиман гьажидиз, Экенрин имамдиз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу стхаяр ва вахар. Гьелбетда, сифте нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, алукьзавай и Рамазандин варз куьтягь хьана, къвезвай шадвилин югъ, сувар, заз рикӀин сидкьидай вири чи ватанэгьлийрин, яни чи яшамиш жезвай бередин мусурманрин патай квез и Сардархуьруьн жемятдиз мубаракиз кӀанзава. Чи жемятаризни ва куь жемятаризни. Ва вири мусурман халкьдиз мубарак хьуй, кьур сивер Аллагьди кьабулрай. Акъатай гьекьерун, гайи кашарун Аллагь Таала ажр чпел агакьрай, я Аллагь. Къиямат юкъузни чун чил нур аваз, яни сивер кьурбуруз сиверун гьакъикъи саваб жагъана, шаддиз ахиратдиз санал кӀватӀ ксар хьухь Аллагь Таалади. Гьелбетда, Рамазандин варз, гьуьрметлубур, чаз Аллагь Таалади ганвач хьи акӀа, гьа вацра акъвазиз, югъ-йикъан, йикъан муддатда акъвазиз, ва няни къенин хкудайла, чна ийизвай, тухузвай уьмуьр, обычный уьмуьрда ийизвай кьван гунагьар чна, гунагь виридавай жезва гьелбетда, гьа гунагьар няни къенин хкудайла давам ийиз акӀ Аллагь Таала чаз кьисметнавач, акӀ ганвач чаз и варз. И вацра Аллагьди чаз и варз гана хьи, гьам себеб яз чи къилихар, чи амалар ва чи беден, чи руьгь мягькем хьуниз хас яз. ГьакӀ Аллагь Таала гана и варз, гьа вацра чна чун дуьзарна кӀанзава акӀа, алай анихъни чна давамарна кӀанзава, гьа гъиле авай варз гьикӀ кьуна тухванатӀа эхирдал кьван, алай анихъни чна хъсан амалар авуна амай уьмуьрдани чун дуьзвилихъ элкъвена хьайитӀа, гьам чи бахтлувал я. Аллагь Тааладин чавай гьам истемишзава. Анжах и вацра акъвазна гунагьрикай, ахпа давам ийизва. Гьамишанда гунагь гунагь яз аннамишна кӀанзава чна ва сувабдин рекьин бине кьуна кӀанзава хьи. Заз лугьуз кӀанзава къенин юкъуз, гьелбетда, исятда авай вири халкьдиз, исятда вири инсаният чӀехи пай, гьелбетда, ягъалмиш хьана, иблис вичиз лянет хьуй, гьадан гуьгъуьна алаз физва, чаз мукьва-кьилияр ава, за квез лугьузвач, ва чи мукьвабурузни лугьузва хьи, чи жемятаризни лугьузва, квезни лугьузва за. Заз куь, гьелбетда, гьа чун хьиз, гьа инал алай стхаяр хьиз сив кьазвай, и вацраз къуллугъзавай ва гьакӀни уьмуьрда чпин бахтлувилин рехъ кьуна физвай ксар хьиз, ва амай стхаярни бахтлу хьана кӀанзава. Ва квезни хъсанвал хьайила, куь кӀвалахарни хъсан хьайила, чаз чиз, чи фикир гьахьтинди я хьи, чазни хъсан жезва. Аллагь рази жезва виридалай ва виридаз хъсан жезва. Лугьузва хьи, ички Аллагь Таалади заз рахаз кӀанзава къенин юкъуз, гьелбетда, исятда чӀехи гьуьзуьр яз арадал атанвай, иллаки вилик вахтарани авай гьам ва чи вахтарани ички исламдихъ кьван тийидай гьахьтин чӀуру къилих я. Гьелбетда, чна тухузвай, инсаниятди тухузвай. Къуй Аллагьди, гьелбетда, вичи гьа рехъ чаз дакӀанрай виридаз ва чи несилдиз, дакӀанрай мукьва-кьилийриз, вири мусурман халкьдиз. Гьам себеб яз чи арада къал-къиш гзаф жезва, стхаяр. Гьам себеб яз авариярни гзаф жезва, инсанар кьиникьал къвезва. Ва лугьузва хьи, стхаяр чеб чпихъай къакъатзава. Лугьузва хьи, дустар къакъатзава чеб чпихъай. Гзаф чӀуру негьакьан кӀвалахар жезва лугьузва хьи, ички себеб яз. ГьакӀ хьайила къуй Аллагьди чаз гьам негь авурай, заз рахаз кӀанзава къенин юкъуз ичкидикай са гъвечӀи ихтилатиз кӀанзава. Вахтни чаз гзаф авач, Куьрелди лугьуз кӀанзава хьи, قال الفقيه أبو الليث, учёный, алим кас лугьузва хьи, Абу Ллейс лугьудай касди, إياك وشرب الخمر, вун лугьузва хьи, мугъаят хьухь лугьузва хьи ички хъуникай. Чаз лугьузва хьи инсаниятдиз, виридаз, чахъ элкъвена, куьн лугьузва хьи, мугъаят хьухь лугьузва хьи ички хъуникай. Вучиз лагьайтӀа лугьузва хьи, فإن في شربها عشر خصال مذمومة, ички хъуник лугьузва хьи 10 негьакьан къилих ква лугьузва хьи, лишан ква лугьузва хьи 10. Сад лагьайди, ички хъвайи вахтунда лугьузва хьи, жеда лугьузва хьи инсан акӀа, яни жинер кьунвай кас жеда, жинжи янавай кас, месела, гьадаз ухшар жеда лугьузва хьи, гьа жуьре жеда лугьузва хьи инсан ички хъвайи вахтунда. Ада лугьузва хьи, аяларни хъуьреда лугьузва хьи. Чаз виридаз гьакъикъатда чизва хьи, ички хъвайила, я хъуьруьн лугьузва вац инсан. Ва лугьузва хьи, акьуллу ксари тӀуб туькӀуьриз къалурда лугьузва хьи. Акьуллу ксари, чпи акьул авай ксари тӀуб къалуриз, эцигиз къалурда лугьузва хьи, гьамишани давам ийизвай ксар ичкидин рекье. Садра ракъада ошибка хьана, ягъалмиш хьана, ахпа вичи тувбадал атайди инсан, адаз гаф авач. Гьамишанлугъ яз хъвазвай инсанар авайди я, чаз виридаз чизва. Гьа вахтунда лугьузва хьи, акьуллу ксарин даже тӀуб эцигиз гьабур къалурда лугьузва хьи. Кьвед лагьай лишан лугьузва хьи, писвал ам я хьи, ада акьулни зайиф жеда лугьузва хьи ички хъвайила. Ичкиди ам зегьер я лугьузва хьи, ада акьул зайифарда лугьузва хьи. Ва гьада кӀвале авай мални, девлетни телеф жеда лугьузва хьи. Инсандин кӀвализ къвезвай берекат, ризкьи гьам телеф жеда лугьузва хьи, ички себеб хьана. Пуд лагьай лишан лугьузва хьи, пис лишан, инсанди ички хъвайила лугьузва хьи, ада душманвал арадал гъида лугьузва хьи, стхайрин арада. Яни стхаяр чпихъай къакъат жеда лугьузва хьи. Ва гьакӀни дустар къакъат жеда лугьузва хьи. Кьуд лагьай лишан лугьузва хьи, ички хъвайила лугьузва хьи, ички себеб яз а инсан Аллагьдин гафунилай алатда лугьузва хьи. Яни Аллагьдин тӀвар кьаз, Аллагьдиз дуьа ийиз инсандин сивяй мецелай къведач лугьузва хьи, ички хъвайила. Ва гьакӀни инсан лугьузва хьи, ибадатдилай алатда. Аллагь Таалади ибадат чаз кхьенва хьи, вад столбикдикай, исламдин вад къанундикай сад яз кхьенва хьи ибадат авун суткада вад сеферда. Бес Аллагь Таалади чина чун аси жедачни ички хъвайила? Садра хъвана ягъалмиш хьана, Аллагьди гъил къачуз чна тавба авуна хьайитӀа. Садра туш, кьведра туш, пудра туш, бес гьамишан давам ийиз хьайитӀа инсан, ада юкъуз, гьар юкъуз хъваз хьайитӀа, йикъа вад капӀ ахъайзава инсанди. А вахтунда лугьузва хьи, ада хъвайила, ам капӀунилай алатда лугьузва хьи. Вад лагьай лишан жеда хьи, ам лугьузва хьи, инсан зинедиз тухуда лугьузва хьи. Яни чӀуру рекье твада лугьузва хьи ичкиди. Зиначивал квез виридаз лап хъсан чизва. Зинедиз тухун тавуртӀани, маса патаз акъат тавун хьайитӀани итим лугьузва хьи, ички хъвайи вахтунда лугьузва хьи, ада вичин папаз тӀалакь гуда, развод гуда вичин юлдашдиз. Вичиз хабарни авачиз, ада ахьтин гафар акъатда лугьузва хьи, вичин папахъ галаз ахьтин ихтилатар жеда, развод хьуниз, яни никягь алатуниз зайифвал жеди гафар лугьуда лугьузва хьи ада. Гзаф хатӀавал авайна. Ругуд лагьай лишан лугьузва хьи, ички лугьузва хьи, куьлег я гьар са пис кӀвалахдин. Гьар са пис кӀвалах ички хъвайи вахтунда инсандивай жеда лугьузва хьи. Вучиз лагьайтӀа лугьузва хьи, ички хъвайи вахтунда адаз регьят жезва. Гьар са кар ийиз, ам вичин акьулдилай алатзава, ам алдатмишзава шейтӀанди, ада ийизва гьар са пис кӀвалах. Ирид лагьай лишан лугьузва хьи, ада зиян гуда лугьузва хьи, ички хъвайи касди вичихъ галай малаикриз. Аллагь Таалади инсан, мусурман кас хуьз, адахъ малаикар калнава, ам гьиниз физ хьайитӀани малаикар адахъ галаз къвезва. А малаикар гьа инсан хуьзва лугьузва хьи. Ички хъвайи кас лугьузва хьи, ада чӀуру межлисдиз фейила, ички хъвазвай столдал хьана ацукьна столдихъ лугьузва хьи, а малаикриз зиян жеда лугьузва хьи. Малаикриз чӀуру нивай чкаяр ва чӀуру межлисар кӀандиз ксар туш лугьузва хьи. Муьжуьд лагьай лишан лугьузва хьи, ам я хьи, а инсандиз, ички хъвайи касдиз шариатдин къанундалди лугьузва хьи, адаз гатунар къвезва. Эгер чи ватанда, чи республикада авайтӀа шариатский закон, чаз ички хъвайи вахтунда 80 сеферда дубинкадал гатун къвезвай шариатдин къанундалди. Адаз закон яз Аллагь патай кхьенва лугьузва хьи, ички хъвайила гьахьтин наказание яз и дуьньядал аламаз гьеле. Эгер лугьузва хьи, инсан и дуьньядал гатун тавуна хьайитӀа лугьузва хьи, ахиратдиз ам обязательно гатада лугьузва, чарасуз лугьузва хьи. ГьакӀ хьайила инсандиз генани Инал гатайтӀа хъсан яз аквазва заз. Инал гатаз тунвайтӀа. Ахиратда гатунар къачузвач, стхаяр. Ана гзаф, гзаф лугьузва хьи, сура малаикар лугьузва хьи. Гьахьтин хъел квай малаикар, цӀукай хкудай дубинкайрал гатада лугьузва хьи. Абур чара эхиз лугьузва хьи. Кьуьд лагьай лишан лугьузва хьи, ам я хьи, ам я лугьузва хьи, гьада вичи вичиз гьа инсанди ички хъвай касди цаварин къапуяр акалзава лугьузва хьи. Яни Аллагь Тааладин рагьметди, Аллагьди гунугдин къапуяр гьада вичиз акалзава, аз Аллагь патай са хъсанвал амукьзавач лугьузва хьи. Гьа вахтунда лугьузва хьи, ички хъвайила, ада са хъсан амални Аллагьдихъ шадиз хкаж жезвач, ва ада авур дуьани Аллагьди кьабулзавач. Ички хъвазвай ксари гьамиша давамарзава хьи ички хъваз, абуру ийизвай дуьани Аллагьди кьабулзавач лугьузва хьи. 40 йикъан къене са юкъуз ички хъвай касди са сеферда, 40 йикъан къене адан дуьа кьабулдач лугьузва хьи. Ва хъсан амални кьабулдач. Гьелбетда, Аллагь яргъалрай, я Аллагь, чна гьар са кӀеве гьатайла, стхаяр, гьар са чи дерди гьалтайла чна мад нивай тӀалабда кьван, чна Аллагь سبحانه وتعالىдай тӀалабзава хьи, куьмек гуз алакьдай касни гьам я. Ада чаз са бязи ксар себеб яз халкьнава, са вуж ятӀани, гьам себеб яз куьмек жагъидайвал. Анжах куьмек гузвай кас вуч, мад Аллагь вуч язва. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава хьи, чаз вахтни гзаф амач, стхайриз и гафар за квез лагьана туш, именно квез, за лугьуз сифте нубатда зи мукьва-кьилийриз, зи ватанэгьлийриз, зи мусурман халкьдиз, чи мусурман стхайриз, мукьва-кьилияр авазва, гьелбетда, гьелелиг ракьал татанвай ксар аваз ички хъвазвай, гзаф давамарзавай ксар ички хъваз, гьахьтин гьакьван кӀвалахар арадал къвезва, чаз чи ватандин аквазва хьи, ички хъвайила вуч жезватӀа. Даже са духтур, кьил-кьилел алай, кӀелнавай, высшее образование, грамотный духтур, врач, хъвана ички, ярхарни машин, вичин машиндихъ аватӀана, гьанал насмерть хьанва, жегьил гада я. Гьахьтин кӀвалахар гзаф хьанва, чи дереда хьанва йикъара кӀвалахар. Къуй Аллагь Таалади яргъалрай чакай писвал, пис къилихар, виридаз саламатвал хьуй, вирида ватанра саламатвилер хьурай, алукьзавай сувар мубарак хьуй чаз виридаз, стхаяр, ватанра шадвал хьуй. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь рази хьурай, чан сагърай. Инал имамар атанва чаз. Гьахьтин кӀвалахар, гьелбетда, хьайила рикӀ тӀар жезва, рикӀиз тӀар жезва чи. Гьар гъилер лугьузвайди я гьа ихтилатар имамри. И кӀвалах пис я, кӀвалах хъсан я, чпиз адакай аман авачтӀа, и дуьньяда хийир авачтӀани, гафарикай гьа дуьньяда, амма кьуна Аллагьдин вилик суваб, ажр. Гьа гафар ийизвайди, Аллагь рази хьурай, атай экенри хуьряй КӀварчагъ дередай иниз, чал са кьил чӀугваз. Инал имамриз, гьелбетда, мад имамриз лагьай тир, амма абуру ифтарар гьабур жез, сив хкудзавай къвез хьанвач, гила атай квел, Аллагь рази хьурай, чан сагърай. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ، اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله. السلام يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Аллагьди хьурай. Гила ча куь Сардар хуьре цӀийи имам хьана, шукур Аллагьдиз, и мукьвара зикрин имамни чи кӀел хтанвай жегьил гада я. За гьабур вердиш хьун патал гаф гуда, иншаллагь, Наби стха Сафарали. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу тир стхаяр ва хаяр ва гьакӀни паталай атанвай чи мугьманар. Къуй Аллагь квелай рази хьуй виридалай къе ихьтин межлисдал атанвай, шад межлисдал. Шукур хьуй Аллагьдиз, къе куьн атуниз, куь атуниз чун гзаф шад я ва гьакӀни квез са мицӀи шад ихтилат лугьуда за. Ихьтин хъсан межлисдал атунин квез гьар са камуниз квез сувабар артух жезва. Рамазандин вацра гьични гзаф артух жезва, инал чаз имам лагьайвал, Рамазандин вацра гьар са хъсан кӀвалахдиз ва пис кӀвалахдиз ирид сеферда артух жезва. Ихьтин хъсан межлисдал чаз малаикар гзаф жезва, малаикар гзаф хьунал чаз гьадакай хийир гзаф ава, малаикар Аллагьдивай тӀалабзава лугьуз хьи, чак квай гунагьрилай гъил къачурай лагьана. Хъсан межлисди ихьтин чи 1000 пис межлисрилай, гунагьрилай гъил къачузва лугьузва. Пис межлисар абур гьахьтинбур я хьи, яни инсанар кӀватӀ хьана са чкадал рахаз хьайитӀа, идалай-адалай фитне, гъибат ийиз хьайитӀа, гьадаз пис межлисар лугьузва. Хъсан межлисар абур гьабур я лугьузва, и къайда кӀватӀ хьана инсанар Аллагь рикӀел гъизва, пайгъамбардикай рахазва, гьадан история ахъайзава ва гьакӀа зикр, салават гъизва. Зикрдикай патахъай рахайтӀа, Аллагьди Къуръанда чаз лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Эй Аллагьдихъ инанмиш хьанвай инсанар, лугьузва Аллагьди, куьне кӀелзава зикр гзаф сеферда, كثيرا, гзаф сеферда тикрар ийизва зикр. Зикр яни лагьай гаф я хьи, чаз чизвай سبحان الله، الحمد لله, ва я тахьайтӀа لا إله إلا الله، الله أكبر, и гафар гзаф кӀелун, гьадакай чаз сувабар гзаф ава. Ва гьакӀни ихьтин межлисдал салаватар кӀелзава пайгъамбардиз. Гьи касди салават са сеферда кӀелайтӀа лугьузва, гьадаз 10 сеферда кӀелай сувабар кхьизва. Яни чна са хъсан кӀвалах авуртӀа, чаз са суваб кхьизва, салават пайгъамбардиз кӀелай касди са сеферда кӀелайтӀа, адаз 10-ра кӀелай хьтин сувабар гзаф кхьизва. Салаватдин патахъай чаз Къуръанда аят ава. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Аллагьди лугьузва хьи, малаикри кӀелзава лугьузва хьи салават пайгъамбардиз, ва гьакӀни куьне инсанри кӀелзава хьи салават пайгъамбардал. Гьи касди са сеферда кӀелайтӀа лугьузва салават, гьа сеферда, гьа касдал Аллагьди 10 сеферда кӀел салават ва сувабарни гзаф жеда адаз. Генани за квез лугьуз кӀанзава, куьне хъийисвер, и Рамазандиз Аллагьди кьабулрай, авур хъсан кӀвалахар Аллагьди кьабулрай, куь квай гунагьрилай Аллагьди гъил къачурай. Куь вилик квай суварар квез мубаракрай. Чухсагъул, къе инал атана чи межлис кьиле тухузвай. Аллагь рази хьурай. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Са йифиз Набидин кьилив атана лугьуз бурашив, Жабраил акъвазна вилик, гана пайгъамбардиз теклиф. Ваз Аллагьди гузва эвер, ацукь шивдал ая сефер, са легьзеда туна чилел, 1000 йисан рекьиз фенай. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. Байтул-Мукъаддас шегьерда, Масжидул Акъса мискӀинда, вири пайгъамбарар кӀватӀна, вун имам яз капӀ авуна. Чи вил ацу вилер гевгьер, Аллагьди ваз чирна сирер, къалурна гьакӀ женнет, жегьеннем, ана авай вири шейэр. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Ахпа са-са цавун ракӀар ахъайна ваз гуз саламар, вун къаншардиз пайгъамбарар хвашгелди лугьуз атанвай. Цавун аршдиз вун агакьна, Аллагьдихъ галаз рахана, ада ваз савкьватар гана, йикъа вад ферз капӀ къалана. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. КапӀ дестек я, капӀ зирек я, гьар са муъминдиз герек я, капӀ тавурди гъафил хьана, Аллагьди вай яргъа жеда. Им пайгъамбардин мираж я, адан пак уьмуьрдин таж я, а гьиссер вазни кӀандатӀа, капӀ ая, ам ваз мугьтаж я. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Аллагьди кьабулрай. Инал кӀелай са кпӀуникай Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хкажна Аллагь Таалади цаварал. Ирид лагьай цаварилай анихъ тухвана ва капӀ адаз багъишна савкьват яз. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Амма Къуръанда аят лугьузва, صدق الله, капӀ лугьузва еке залан, пар я, заланвал шей я хьтин инсандиз. Анжах лугьузва хушуъ, Аллагьдин вилик умудлу, смиренный лугьузвайди я гьахьтин инсанриз, гьам туш лугьуз залан шей. Гьахьтин инсанри адакай лезет хкудзава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лезет хкудзаватӀа, ада лагьайла Аллагьдиз: я Аллагь, лагьана, хъфиз кӀанзавач, и лезет вахъ галаз рахадай заз акунва. Заз акъвазиз кӀанзава вахъ галаз ихтилат ийиз, рахаз. Гьа арада лагьана Аллагь Таалади: за ваз савкьват гуда, гьам накьилиз акъуддайла ваз гьахьтин лезет жеда. Гьавиляй Пайгъамбар عليه السلام лугьузва, гьадисра авайди я, зи лугьузва, قرة عين, вилерин шадвал кпӀуник лугьузва. КапӀ лугьузва зи вилерин шадвал, яни адаз шад жезва, а лезет хкудзава гьа капӀ ийидайла. Гьам чазни ганвай мумкинвал гьахьтин Аллагь Таалади. Исятда и Сардархуьруьн жемятдихъ элкъвена, мад гьахьтин кӀелнавай гадаяр ва хуьрерихъ вирибурухъ элкъвена, инал имамарни ала, и чинрин хьурай гьа абуруни, КӀварчагъ дереда авай Зизикрини, Экенрин хуьрерин. И кӀелнавай гадаяр гьакъикъат чпин ислам институтда. Ва мумкинвал ава капӀ чирдай чаз. КапӀ чирдай са йикъан къене. КапӀ са йикъан къене чирзавай шей гьакъикъатда кӀелиз ам чир хьайила ва жуван чарчягъда кӀелдай ихтияр ава лугьузва ваз вердиш жедайвал. Чар эцигна вилик, гьанлай кӀелайтӀа жеда вакай. Алгьамда, тагьият, кьве шей кӀанзавайди. Гьакьван важиблу шей хьи я капӀ, гьа кпӀунин патахъай гзаф Аллагь Таалади цӀудралди, цӀудралди лугьуз Къуръанда: ая, капӀ ая, эй иман гъанвай инсанар, куьне капӀ ая. Чаз шумудра, кьвед-пудра тикрар авуртӀа лугьузва, чна яб тагайтӀа са касди, чаз хъел къведа адакай. Жуван велед ятӀа хуьзвай гьам, тӀуьн гузвай, алукӀни ийизвай вири, яб тагайла гъвечӀиди ятӀа къамуз садни вегьеда. Яб ганач лагьана. А чан Аллагь Таалади мадни вахт гузва. Вахт гузва, гъавурда кьадайвал. 60 йис хьана лугьузва, أعذر الله إلى امرئ بلغ 60 سنة, 60 йис хьана, амма диндал татай, гъавурда такьай, 60 йисалай има вацран календарь ма, тана 63 йис хьайила, ина 61 йис жезвайди. Месела, чаз чидай календарда рекьини. Гьавиляй 60 йис хьайила инал 58-ни са гьикьван ятӀани ма. Гьадаз Аллагь Таалади уьзуьр, багьна кьабулзамачал гьич. Заз вахт хьаначир, заз маса икӀ хьана, дерди хьана, ам хьана, гьич кьабулзавач. Гьавиляй инал куь имам ала, имам Абдуллагь-гьажидиз ина чидач вахт, гзаф вахт, куьне инжиклу вахт туш, капӀ ийиз кӀанзава, маса аниз ша иниз, аниз ша эвериз, ихтилат ийиз кӀанзава вахт галаз диндикай. Гьахьтин патахъай квевай тӀалабда имам инжиклу, яни алакъа хуьндахъ галаз, гьадаз вахт жедайвал, гьадан жедайвал гьевес, им кӀвалахда зурба, вучиз лагьайтӀа ам тӀалабна хканвайди иниз, кӀвалахун патал, вичин, гьа, адалайвал къазанмишзава Махачкъалада муькуь кӀвалахар тун гьада, ина дин кӀвалахиз лагьана хтанвайди ма. Исятда чна адаз гаф гуда, Абдуллагь-гьажидиз, куь хуьруьн имам я, Садикьов. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуй Аллагь Таалади чи и мажлис кьабулрай ва и мажлис себеб хьана чи виридалай гунагьрилай гъил къачурай Аллагь Таалади. Ва къе чун инал гьикӀ кӀватӀ хьанатӀа, Аллагь Таалади чун вири женнетдин кӀватӀдай ксарикай хьурай. Рамазан варз лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадисда, رمضان أوله رحمة وواسطه مغفرة وآخره عتق من النيران. Эвел кьил лугьузва Рамазан вацран йикъар, им Аллагь Таалади регьим лугьуз, милость я Аллагь Таалади. Ва юкьварилай къвезвай 15 югъ алукьнамазди, гьа йикъар лугьузва Аллагь Таалади гъил къачузвайди мусурманрин гунагьрилай. Ва эхиримжи йикъарни чаз алай къенин югъ, Аллагь Таалади лугьузва, жегьеннемдин цӀарвани хуьзвайди лугьузва мусурманар. Ва и варз гзаф михьи варз я, авур са кӀвалах, сувабдин кӀвалах, Аллагь Таалади 700 сеферда артухарзава. Суваб кӀвалах лагьайла чна ийизвай Аллагь Тааладиз ибадат хьайитӀани, капӀ ийиз хьайитӀани, ихьтин хъсан мажлисдал иштирак ийиз хьайитӀани, ва жуван мусурман стхадиз, жуван мукьва-кьилийриз, хуьруьз са менфят гъиз хьайитӀани, са куьмек гуз хьайитӀани, Аллагь Таалади 700 сеферда артухарзава. Ва Аллагь Таалади гунагьрилай гъил къачузва. Са гъвечӀи ихтилат ийиз кӀанзава заз, и Гьасан-гьажиди лагьайвал, инал мискӀиндин патахъай, аялрин патахъай, жегьилрин патахъай са гъвечӀи ихтилат ийиз кӀанзава. Чна внимание гана кӀанзава чӀехи жегьилриз, вучиз лагьайтӀа чаз чи вилерал акуна и гъвечӀи хуьр яз, гьикьван, гьихьтин кӀвалахар хьанатӀа и хуьряй. Чна гьабуруз ислам диндикай гъавурда авачирла чи стхаяр чӀуру рекье гьатзава. Исятда авай интернетрин кваз, акатай ни хьайитӀани, чпиз знанияр авачир, вуч хьайитӀани кхьизва гьа интернетра, ва чи жегьилар регьятдиз гьабурухъ ягъазва. ГьакӀ хьайила за тӀалабзава хуьруьнбурувай, жегьилар, гъвечӀи аялар хьуй, атана мискӀиндиз, са Кьуръандин са дуьгъве чирайтӀа хъсан я. Атана гьа ихьтин мавлидар чириз хьайи чна гъвечӀи аялар гьа икӀ вердишиз хьайитӀа, чи хуьрера баракатни жеда. Чна маса хуьрерай гъидач, например, мавлидар кӀелиз, хуьруьн къене авайла, гьарда вичи кӀвале ийиз жеда, мус хьайитӀани мавлидар ийиз. Им баракатни жезва, гьакӀни чи аялар диндал воспитание аваз чӀехи жеда аяларни. Ва масабурувайни тӀулдай акъудиз жедач аялар. Ва гьакӀни гьикӀ чна жегьилриз внимание гана кӀанзава, гьакӀ кьуьзуьбурни вилик экечӀна кӀанзава, яш хьанвай ксарни. Яш хьанвай ксарни им хуьруьн мишраб я. Гьабуруни ислам диндал атана, чун диндал алай ксар я, Аллагь Тааладихъ ягъазва ва Пайгъамбардихъ, атана са капӀ авуна мискӀиндин мишраб тир, яш хьанвай ксарни атана капӀ ийизвай тиртӀа, вири сад хьанайтӀа хуьр. Хуьр сад хьайитӀа лугьузва, вири кӀвалахарни виликди фида. Эгер хуьруьн къене разногласие аваз хьайи диндин патахъай лугьузва, хуьр чкӀида лугьузва. Гьардахъ лагьай гьана са кӀвалахни вилик акатдач. ГьакӀ хьайила чи диндин патахъайни чна лугьузвайди я, мусурман стхаяр вири сад жедайвал, хуьруьн чӀехибурни, имамарни, мискӀиндиз къвезвай капӀ ийизвай стхаярни ва хуьруьнбур вири гаф сад жедайвал, хуьруьн къене баракат жедайвал, ислягьвал жедайвал. Ва диндин патахъай рахайтӀа, диндин знаниядин патахъай. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Диндин чирвилер къачун лугьузва, им гьар са мусурманди, итимди ва дишегьлиди ферз я лугьузва. Ва гьадаз гзаф суваб ава чирвилер къачузвай касдиз. Эгер лугьузва диндин чирвилер къачуз вичи рекье аваз хьайитӀа, мусурман стха, са кас, кьуьзуь хьуй, жегьил аял хьуй, эгер гьам рагьметдиз фейитӀа лугьузва гьа рекье аваз, къиямат юкъуз ам зурба алим яз къарагъарда лугьузва Аллагь Таалади. Гьахьтин зурба суваб ава. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: العلماء ورثة الأنبياء. Алимар лугьузва, им пайгъамбаррин варисар я лугьузва, наследникар. Пайгъамбарри чпин наследстводиз я девлетар тазвай туш лугьузва, абуру тазвайди лугьузва диндин чирвилер, пак тир Къуръан ва чирвилер тазва. Ва диде-бубадизни гьакӀа гзаф менфят ава, эгер ада веледди чирвилер къачуртӀа. Диде-буба и дуьньядай хъфейтӀани, жуван са гъавурда авай аялди фена сурал кӀелда, вичиз чизвай алгьам чириз хьайитӀа, вичиз са сура Ясин кӀелиз хьайитӀа, им диде-бубадизни суваб жезва ва гьакӀни веледдизни. ГьакӀ хьайила чна чи аялриз гзаф внимание гана кӀанзава диндин рекьяй. Квевай тӀалабзава, стхаяр-вахар, гьа и мискӀиндиз ракъуриз аялар, жегьилар. Ва гьакӀни гьикӀ итимриз возможность аватӀа инал атана чирдай, гьакӀ дишегьлийризни ава ахьтин возможность, зи юлдашдини кӀелайди са йисан къене, адан чиз Къуръан кӀелиз чиз, желание авай дишегьлияр аваз хьайитӀа рушар, отдельно вахт эцигна чна мискӀиндин къене, гьабуруз тарсар гайитӀани жеда, капӀ ийиз чириз кӀанзавай дишегьлияр аваз хьайитӀани атайди жеда. Чна вирида меслятдалди вахт эцигна, дишегьлияр отдельно жедайвал, вахт отдельно жедайвал, мискӀин аган мад итимар жедач чна, дишегьлияр отдельно ва итимрин вахт отдельно жедайвал. ТӀалабзава куьнени и кӀвалахдиз иштирак авун. Ва чаз инал, альгьамдулиллагь, диндин патахъайни вири возможностар гана. Особенно гьа и хуьре, Юждагди чна кьуртӀа, и хуьре гзаф диндин патахъайни гзаф куьмекар гузва, ислам диндиз, мискӀиндизни куьмекар гузва, мусурманризни, мусурманрилай вири мусурманар капӀ ийизвай стхайризни садани мешатьвал ийизвач. Атана ихтияр ава низ хьайитӀани атана мискӀинда капӀ ийидай. Ва хуьруьн къенени чаз, альгьамдулиллагь, ихьтин ксар ава, диндин патахъ межлисрални куьмекар гана, Аллагь Таалади кьабулрай чпин кьур садакьарни, ва чаз гьадисда лагьанвайвал, 700 сеферда артух Аллагь Таалади вичин сувабар гахкурай. Ма чаз чизва гьа ксарни вужар ятӀа, ма тӀвар кьун герек авач инал. ГьакӀни, альгьамдулиллагь, чаз вири условиярни гана, гьа инал садикарни жезва, чи хуьруьнбуруз спортзаларни ава, мискӀин ава, чаз са багьнани авач чи стхайриз. Са касни притеснять ийизвач къенин юкъуз капӀ ийиз лагьана. Къуй Аллагь Таалади чи виридан гунагьрилай гъил къачурай, и межлис себеб хьана, чи иман кӀевирай, жезвай хабарар шад хабарар хьурай. Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази хьурай, Аллагь куьмек хьурай. Мад икӀ лугьузвайди ман, чна вуж я чаз чизва ман, хъсан чизва, тӀуб туькӀуьрна къалурдач лагьана, тӀуб туькӀуьрзавайди ман арада. Гьахьтин амурзавайди я. Ну, гила гьакъикъат чаз чизва, Аллагь рази хьурай, гьа и халкь патал, дин патал чна лугьузвайди я, дин им язва куьмек гун, халкьдиз регьятарун, рехъ дуьзарун, гьанал жегьилриз, акьалтзавай несилдиз чпи машгъул жедайвал, спорт рекьяй, гьахьтин кӀвалахар, гьахьтин чкаяр эцигун. Ва аялриз, гьелбетда, аялриз тербия садик хьайила хьи, ясли затӀ хьайила хъсан я. И вири идалай сувабди амукьзавай шейэр я, садакьа тун жария лугьузвайди абуруз. Са садакьа вине инал гъана, тӀуьна, хийир хьана, шукур Аллагьдиз, Аллагь кьабулрай. Куьтягь хьана яни. Муькуьда ава амукьзавайди. Давам жезвайди, къиямат йикъал давам хьайитӀа, гьадаз къиямат йикъал суваб жез. Гьа икӀ чӀуру кӀвалахарни гьакӀ я, гьелбетда, гьуьрметлу жемятар. Исятда чаз еке мумкинвилер ава чӀуру кӀвалахар ийидай регьятдаказ. ГьикӀ лагьайла, телефонар гвайбуру, гьабуру рахкурай лагьана герек авачир шейэр, ида гьа адаз, ада гьа идаз, ихтияр авачиз, сада ихтияр авачиз муькуьда шикилар я, съёмкаяр ийизва, ихтияр авачиз, ахпа гьабур ракъурзава ва давам жезва, гьа, амма гьикьван гьам интернет амукьайтӀа, гьикьван абуру гьам килигайтӀа, чӀуру гафар лагьайтӀа, чӀуру фикирар атайтӀа, гунагь хьайитӀа, гьа и кӀвалах авурдазни гунагь жеда. Гьакъикъат идан бине гьадисар Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, гьа, иниз гила тӀалабиз кӀанзава чаз са ихтилат авун патал Алимов Гьаким халудиз, вуч, кьвези агъсакъал лагьана, гьакӀ лагьайтӀа жеда. Гьаким халу. Гьуьрметлу инал кьатӀунвай чи жемят. Гьуьрметлу атанвай инал фекьияр. Къе им суварин югъ я, къе хьайитӀани, пака хьайитӀани суварин югъ я. Сивер кьунвайбурузни Аллагьди сувабар кхьирай. Кьун тавунвайбурузни кхьирай. Кьун тавунвайбур белки къведай сеферда кьаз жал сивер. Къе ихьтин мярекатар чи хуьруьн къене гьелелиг хьанвачир, ну, къелай кьулухъ Аллагьди умуд кваз жеди белки. Хьун авурай. Ахпа маса кпӀуни, ахьтин кӀвалах патахъай лагьана хьана хьайитӀа, эгер чи хуьруьн къене вири возможностар авазва, хъсан спортзал, хъсан эцигзавай детсад, хъсан школа, ибур вири чаз возможностар авазва. Ну, вирида и кӀвалахдикай къимет къачузвач. Ахпа гьакӀ хьайила, за лугьузва генани квез виридаз и суварар мубарак хьуй. Къелай кьулухъ жезвай ихьтин суварар гьар са къене чаз хьуй. Чан сагърай, рикӀ шад хьуй, виридаз бахтлу хьуй, сагърай куьн. Салам алейкум, гьуьрметлу Сардархуьруьн жемятар, гадаяр, папар, дишегьлияр, вири атанвай мугьманар, фекьияр. Гзаф хъсан мярекат я къенин и кӀвалах, ни рикӀел гъаматӀани, ни и арадал гъаматӀани, вичиз атанвайбуруз виридаз сувабар хьурай, чавай хьанвай гунагьар аватӀа, Аллагьди чун гъиле чара. За гзаф тахсир квайди я. Вучиз лагьайтӀа заз ци тарифдай туш, зун чапла къван я. 60 лагьай йисан вад лагьай муьхъуьн руз завай пуд хилай кац кьена. За дахдиз лагьана, я дах, за гвай кац кьена, я кьяхъ чапла къван зигьин кур лагьана. Гила 3 манат гвай кӀвал мискӀиндиз лагьана. Ахпа зун ахунач, за ахпа чи герек лагьана са кьуьзуь папа, гьада вахъ хабар гудай, эхь, чахъ лагьана. Ахпа заз гена са каф лугьуз алмаз чи дахкай. Зун кӀандачир. Вучиз лагьайтӀа, ада я кападай ведиди вичи чӀехи чкер чизма. Эдахъ зун фекьи тунва, навоз я хьуза. Ахпа и заз акуна, зун кӀаник кӀвале арестовать авуна. Са сятда, чалай квачи дяхъана. Акуна за кадуда, туна наказать. Къенин юкъуз гена лугьуз кӀанзава, и кӀвалахар арадал гъанватӀа, гележегда генани гьихьтин кӀвалахар рекье кьиле тухуда. Исятда за фу жезва чи райондин администрациядилай, вучиз лагьайтӀа зарафатар тунватӀа за Нариман Шамсудинан гададиз, асфальт за асфальт цана, за ифбурал фу жезва, лап чухсагъул зи мирас Акиман гада Сагьибаз, спортзал цина, зун физва, 100 рекьер хидазва. 83 йис, 100 рекьер, кьван исятда къуч вужуд хидада. Детсадикай цинва. Ада Мугьаммадхана Ажимамедан гадади штиб мискӀин цинва. Чна гьамиша гьар вичивай жедай 1-2 манат кутаз школадин куьмекар гузвайди я, гьакӀ атахъ шадани, хуьр чи са гъвечӀи хуьртӀани, и арарвай хуьрерай за тариф ийидач, пис хуьр туш, атай мугьман кьабулдайди я. И хийир-шийир виридахъ ну. Са кас гила кечмиш хьайивайди я, вичи Аллагьди вичи вахт акьна, хуьруьн жемятар са пата акъвазна, атай мугьманрин хъша хьухь лугьузва. Ахпа атана мугьмандиз ви як, ви шашлыкар кӀан, адаз зато квез чай, капӀда жи, капӀда чай хъведа, хъвер хъведа. ГьакӀ хьайила за генани Аллагьди кумуд кваз, атанвайбур лап хъсандиз, чи сагъвалди, чи хуьруьн атана, гележегдин чпи сагъ чан хьурай, чпи эхир хъсан гаф-сара. Я Аллагь, за и лугьузвай гафар, зак тахсирар кватӀай, ни кватӀайни Аллагьди гъил къачурай. КапӀ ятӀа за табида чи цава цӀуд йис зун, капӀ ятӀуна, гилани исятда, гьа хуьруьн квай касдани, мягьледай захъ са кьван спонсор гузвай ксар хьайи, за гвай исятда са тӀимил кьван яш чӀехи квез себеб яз ам жезвач. За гвай жедай зегьметар Аллагь Таалади куь рекье за герен чӀуруда, квехъ сагъ чан хьурай. Мад вуч лугьуда, сагърай куьн вири атанвай мугьманар. Квехъ единственный сагъ чан хьурай. Ви са кӀвалах заз кӀелвай зи абурувай, мукьва-кьилиянвай, ма хирин. Ви са кӀвалах заз бегенмишар ма. Чувалмаз гатун хъсан яни, кьилин мухти. За са. Валлагь, нубатда чувалмаз гатун кӀанда, ана амай пуд кьилди. Нигагьда гатун тур, дуьгуьдикай аш жедай туш. Гатун кӀанзавайди, наказать авун кӀанзавайди. Дуьз лугьузвачни? Мегьамед Расулаз за гвай хабар кьуна, Мегьамед Расулаз. Азур ам чара Оренбургда школа чарзавай. Я Мегьамед Расул, за больницада чун обратно. За капӀда, зи тупӀарада, за кӀукӀу, хьтин ам къвезмана, за къавадир кьве капӀ ятӀа. Я души тхамана. На лугьуда кьвед лугьуда тани кӀвалах заз, Мегьамед Расул. Ахпа лагьана, лугьуда гьакӀ кӀвалах гицӀна капӀ лагьана, Аллагь кьабулда. Куь кпӀар, тӀяятар, куь изе хъел кьуна кӀвалахар, ихьтин сивер хвенвайбур я, хуьзвайбур я, куь гележег хъсан хьуй ксар хьуй. Я Аллагь, квехъ виридахъ сагъ чан, куь хизанар, куь сусар, хадаяр, культура сагъ хьуй, чан сагъ хьуй. Сагърай, саламат хьуй куьн вири. Аллагь рази хьуй, чан сагърай. Машаллагь. Вири гафар лагьана, вири абур кӀелна чи, шукур Аллагьдиз. Бейтерни кӀелна, иншаллагь, чна амида Аллагь рази хьуй генани мад вири атай иштирак авурбурулай. Гележегда, иншаллагь, генани вири идакай хийир хьайила, вири хуьруьз, иншаллагь, суваб жеда. Инал са суал атанва. Патал алайбурун патахъай зеэр, патал алайбурун патахъай гайи жезвани лугьуз зеэр, исятда хуьре ма, месела, хтулар ава, анра гадаяр ава. Патал алайбурун патахъай чи имам ШафиӀи мазгьабда чкад гана кӀанзавайди. Чкада, гьар чкада вичи кесибни авай, гьа гьаниз кутугнавай инсанарни авай. ГьакӀ ятӀани Абу Гьанифан мазгьабда, эгер гьабуру чпи ихтияр гайитӀа квез, инал гайитӀани жез, Абу Гьанифан мазгьабда ихтияр гуз гьахьтин. Яни алимрин гафар им чаз регьятвал я гьахьтин, гана чаз ихтияр. Ам хьайитӀа, гьана чкада хъсан, чкадин абуруз. Гьанани герек хьана. Аллагь рази хьурай, Аллагь суваб хьурай, и къуй хуьрелай ва райондалай бедбахтвилер абур алуднавай Аллагь Таалади. Вири чӀуру кӀвалахар патарихъ фирай, харни кьун тавурай чи районда гьич, адалай ва маса кӀвалахарни, гележегда Дагъустанда михьиз га Аллагь Таалади хуьрай. Ада жай кӀан хьи, иншаллагь, и кьабулни, мавлид кьабулни, межлис чи. الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا إنك رؤوف رحيم، وتب علينا إنك التواب الرحيم. اللهم بلغ ما قرأناه إلى روح سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، وإلى روح جميع الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح من تبعهم إلى يوم الدين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع المسلمين من بين المشارق والمغارب كلهم عامة. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك رؤوف رحيم، فتب علينا يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العليا أن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم تقبل دعاءنا بحرمة سورة الفاتحة. شكرا يا رب.